TV gɛtba, pagb la rapa, wakat le taame tɩ d na wɛgs moorã kibã yã n pʋɩ ne yãmb wotone. Rẽ yĩnga d sɩngdame n wilgd yã tɩ na n kɩɩsdbã taoor soaba b sega dĩinã taoor dãmba zamendara tẽne wã. Nin-bãmba rãmba b zẽk b noore n na n wa tɩg n yẽnd naam kɩɩsdbã taoor soaba tɩ bala b ra tara koeese n na n taase tɩ nin-buiidã na n sak n kõ tab sugra la vɩɩm ne taabã na n yɩ n neere Burkina Faso kaane. B sẽn wa n seg taabã loogr poorẽ, b zẽgsa koees n wilgi tɩ bãmb sẽn zĩnã b lagem lagmame n sõs tẽngã na-kẽndrã sẽn n be zĩig ninga. Bɩ d paama Béranger Zãmbilongo tɩ b wɛgs b gom-biisã. Burkina Faso rog mika la dĩinã taoor dãmba yãka yam tɩ na n tõg n tog n kaag ye nam kɩɩdbã sugla taoor soaba Edi Komoeego. B kaagrame yaa sẽn kẽed ne tẽngã nu-gãagã sẽn yaa to-to bãmb me sẽn tõe n kẽes b toogo yel-kãens fãa gill kɛpɛ pʋgẽ tɩ vɩʋʋm nin taara la wʋm taarã kell n tõog n zĩnd Burkina Faso ka. Rel b sẽn dɩk sẽn na n ta lɛɛr a yiib n zĩnd n yẽs loogr poorẽ, a cardinal Philippe Ouédraogo zẽgsa koes buud toor wilg tɩ bãmb sẽn yi wa b sũur yaa noogo ne bãmb sẽn paam lekr ninga nam kɩɩdbã sugla taoor soab sẽn zẽgs koeesã n wilg bãmba. Yaa buud sõsga na n naag taab n kelg n gesd ba yirã zu-loees sẽn be zĩ-ninga zu-loees beeme la d ba soay sẽn na n tõog n tũ tɩ manegr zĩndi dẽnd d fãa sẽn gete yaa yẽsg bala manegd yelle haya haya bala tɩ sugr do zẽke dẽnd d pʋʋsdb la barka bãmb me sẽn gãd manegrã yama n dat tɩ bũmb ning teka bɩ d fãa maoba tɩ ke kell n yɩ d sẽn na n maan bũmb ning me tõnd yaa wẽnd tũudba wẽnd pa kʋʋ na pa kʋʋd moos kibare dẽnd d na n kẽ pʋʋsg pʋgẽ bõos wẽnde tɩ b sõng Burkina koamba fãa tɩ d fãa yaa peoogã yembr ki tɩ zu-lɛɛga zãag ne do tɩ saam-biir la ma-biir paase tɩ d ba yirã tõog n kẽng taoore neer la manegr pʋgẽ. Sɛka woto ne dĩinã tao dãmb la rog mik tao dãmb sẽn zĩnd n na n yẽsã a yɩ kom kõp takr vẽeneg take ne bãmb yãabo yeel buud toor-toore la bãmb kõo sɩda tɩ nin-kãensã sẽn yaa dĩin la rog mik tao dãmbã b sẽn wat n na n tʋ kẽng zĩig ning fãa gill kɛpɛ bɩ wẽna yãagba tɩ b koeesa b sẽn na n tog n zẽgsã bɩ a tõog n wʋm biisi. Tõnd pelgd pʋgẽ togs b sɩda n data tɩ bãmb me b yeelame tɩ b na n gilgame n sõs ne nebã la b lebg n wa tɩ d gese d na n dɩk sor ninga wã tɩ tẽngã gãand bãane. Tõnd fãa yaa Burkina be rãmba ra tɩ yeelame tɩ tõnd fãa yaa peoogã yeki sã n yaa manegre chef de file l'opposition ne opposition fãa be malgr poore la yãmb sã n gom tɩ sẽn be taoor dãmbã sẽn be b tẽngã rãmb pa kelgdẽ a yãmb me mime tɩ lebga musaka la tõnd tagsdame tɩ sẽn yaa wẽnd tẽedbã n lʋɩ taoorã Wẽnnaam na n vẽlg b la ne bãngre la no-goam tɩ b sẽn tʋg n zĩnd fãa b toog n tigsi tɩ d manege tɩ tẽngã sã n manege yẽ fãa yaa tõnd fãa. Sõsg me sẽn kell n yɩ sababo tɩ na n kɩɩdbã sugla taoor soaba Edi Kõmeo zẽgs koees n na n kos tẽngã taoor dãmba tɩ b lebg n ges tɩ internet t'a sẽn dag n da kupa bɩ a lebg n wa la d sã n na n tẽ tɩ yẽsga botoonrã dĩinã taoor dãmba la rog mik taoor dãmb sẽn be Burkina Faso ka sẽn tog n yãnd na n kɩɩdbã sugla taoor soabã yaa tɩ tak tɩ m taka sẽn be Burkina Faso ka n rasmã segdame tɩ b paam zĩnd n yẽsga. D yita be masã n wilg yãmba tɩ yidgrã tʋʋmdã b sẽn boondã ne nasaarende tɩ PNDS koɛ-koɛɛgã b sẽn dag n lugla yʋʋm 231 la 230 wã yẽ loogr poorẽ ministɛr ninga sẽn geta laafɩ wã yeel Burkina Faso b bãmb me wilgame tɩ b sã n na n tõnga masã n tɩg n tãag 240 wã sẽn watã da lame tɩ b gãlg na kẽnda sẽn tũud laafɩ wã wɛɛngẽ. Rẽnda yĩnga tɩ b wilg sebra n get tɩ b laafɩ wã yeel Burkina Faso zaman dara tẽne wã yɩ tʋm-tʋmd n taaga sãnata seere nifi la yaa ami valiã n dɩkd vẽenem n taasdẽ. Tɩg sʋkãngã b sẽn kõ ministɛr ninga sẽn geta laafɩ wa yella ada yaa wakat tɩ b sẽn na n zĩnd n maan vɛɛsg buud toor-toore n tõog n dɩgs noya la b tõog n leb n gese na kẽnd paalle b sẽn dat n viglgi a vuka tãab soabã sẽn kẽede ne laafɩ wa na n paam pãng wɛɛngẽ b sẽn boonde tɩ PNDS sẽn na n sɩng 2021 wã zẽk n tã 2030 yʋʋmd sẽn watã la b leb n gese sɛba taaba na kẽnd paal kãngã sẽn kẽed yidgrã wɛɛngẽ wã b sẽn wa kõ so tɩ b na n dɩka n tʋme a ra na n sõnga Burkina Faso sẽn kẽede ne laafɩ wa baoob wɛɛngẽ la nin-buiidã menga tɩbsga. A professeur Salmay Ouédraogo yaa ministr ninga sẽn geta laafɩ wa yelle. Yaa sɩda yãmb la sẽn mi tɩ n na yɩl n tɩ tõnd tẽngã paam laafɩ tõnd ministère de la santé wa tara yẽ me tẽn-kugre a tẽn-kugrã yaa sebr ninga tõnd sẽn gʋlse n dɩk sardo n wĩnig kala yʋʋm piigã sẽn wate no-kẽndr bʋg la tõnd na n dɩke n na yɩl n tɩ nin-buiidã tõog n paam laafɩ. Tõnd sẽn sɩng tʋʋm kãnga yaa yʋʋm paala sẽn sɩnge. N sɩnga tõnd kɩtame tɩ nin-buiidã fãa kell n naag taaba n sõngd b tõnd laafɩ wã wɛɛngã. Gouverneur dãmbã, société civile, log toɛɛmbã, nebã fãa kell n naaga taaba n na n gom gom yende. Gom yenda a kɩtame tɩ tõog tõog n lebs n gols tõnd tẽn-kugrã laafɩ wã wɛɛngẽ wã n na n wilg tõnd sẽn na n dɩk no-kẽnd ninga ka la yʋʋm pigã sẽn wate. Na-kẽnd paal kãnga b sẽn dat n viglg sẽn kẽede laafɩ wã wɛɛngẽ sẽn na n sɩng 2021 wã n zẽg n tã 2030 yʋʋmna ad paama sõngdba b sẽn boonde tɩ partenaire technique et financier rãmbã sẽn yãagd ministère ninga sẽn geta laafɩ wã yelle sõngre. Organisation mondiale de la Santé wa leb n paase sõngdba taaba wĩnigame tɩ bãmb sũur yaa noogo ne tʋʋmdã sẽn kɩt tɩ b wa tɩ paam n na n dɩk na-kẽnd paal kãngã b sẽn boonde tɩ PNDS a leb yaa bũmb me sẽn na n sõng bãmba tɩ b tõoge n sõng Burkina Faso sẽn kẽede ne laafɩ wã wɛɛngẽ. D kell n kelga professeur Charles Ban Ouedraogo. Yaa rẽ n so tɩ tõnd wa ka yibeoogã n gʋls n sa wã n na n gese tõnd sẽn gʋlsã a taa tõnd daabo. A sãn ta tõnd daabo bɩ d fãa kell n naag taab n kõ kaseto n wilg tɩ d sakame tɩ sɛbd ninga sẽn gʋlsã wã n na n wilg no-kẽnd ninga sẽn na n dɩk to-to n tõog kɩ tɩ nebã paam laafɩ wã. D fãa sakame, d fãa sã n sake, tõnd na n geela lame n gesme yʋʋma nuwã sẽn wate bõe no-kẽnd la d na n dɩke yaool n lebs n maan sẽn pʋgd tɩ wa tɩ ta yʋʋm piiga. Rẽ fãa yibeoogã nebã sẽn tigim taabã b na n wɛgsame n sake n kõ nu-poaka n wilgi tɩ bãmb saka ne sebrã sẽn gʋlsã. Yaa sẽn ta tõnd seefo na maan milliard tusa waye la b sẽn na n dɩk n kẽese tʋʋmdã pʋgẽ wã la a koaba pʋgẽ 60 la a n tãabã fãa gilli ligdã pʋga b na n dɩka lame n kẽese nin-buiidã tɩ pʋg wɛɛngẽ la koaba pʋgẽ na maan 90 la a waya fãa gilli yaa pagba la b na n dɩka n tɩpe sã n yaa ne na-kẽndrã sẽn na n sɩng 2021 wã zẽk n tã 2025 yʋʋmdã yẽ n wingame tɩ yaa sẽn yɩɩde milliard 400 la b sẽn na n dɩke n kẽesa pʋgẽ wã. D yita be masã wilgd yãmba tɩ yõ-koglga a sõmbame n dɩk yõ-koglga tõngame n dɩk kõtab sugrã n maana yẽgre. Kibr kãngã yaa colonel a yembr yʋʋr sẽn sakd n ta Charles Ouattara bãmb bee vʋʋsem n yãk yam n na n gʋls sebrã. B gʋlsa sebrã n gom gom-biisã woto n bas beene. Seb kãngã pʋgẽ b leb n wilgdame yel tɩ n buud toor-toore nin-buiidã sẽn sõm n dɩke na yɩla tɩ kõtab sugrã a kell yɩ bɛɛl la vẽense. Bɩ d wudg tɔ-tɔ n paama Béranger Zãmbelongo tɩ b kõb kibarã n paase. Nin-buiidã wʋm taab la b lebg n kõ taab sugrã Burkina Faso ka n rea zu-loɛɛg n kõt fãa gĩl kɛpe. Yaa rẽn so t'a lona Charles Ouattara sẽn dag n da yaa soda kʋdre n dɩka vʋʋsem na n yi sebre. Sebre me sẽn tar pagd 123 lagm n pas zĩis a yoob b sẽn boond tɩ sapɩtr dãmbã sẽn gom yẽ-koglgã yelle la nin-buiidã wʋm taab la b lebg n kõ taab sugrã yelle. Sebrã pʋgẽ me sã n yaa ne a parfait Ilboud sẽn zĩnd beenrã a wilga vẽeneg take t'a lona Charles Ouattara b sebrã pʋgb sẽn mabgã yaa tɩ yel buud toor-toor sẽn be wã tɩ nin-buiidã sõm n lebg n wʋm taabã rẽ lame tɩ b rɩk yel-sãndba n bas ne bʋ-kaoodba tɩ b maneg rẽnda a tɩ nin-buiidã wʋm taab la b lebg n kõ taab sũurã yaoogẽ wa. Bɩ d kelga Parfait Ilboudo. Monsieur Lona Charles Ouattara n gʋls livre Réconciliation nationale la zugu. Réconciliation nationale la me yaa Burkina bãmba na zems taaba par rapport ne ya niib sẽn loog pĩnda la sẽn na loog masã la bãmb kõb tagsgo tɩ na n yɩl n tɩ nebã lebg n zems taab tɩ buuba bʋʋga b teme n kell n dɩk sɩda b kõ tõnd justice, b tõnd justice tɩ a sã na n tũnug wotone a bãmb b sẽn na n maan tɩ tõnd zems taaba la ka b sã n yeel tɩ b kell n bas tɩ sɛ woto sɩɩsɩ a tɩ b ka bãng n gese a maan woto a sẽn maan woto b segd n sɩbga la sɩbg bʋgo boto me ka zems zãng ne. Zẽng sẽn pa rẽnda sebrã pʋgb sẽn mabge yaa sẽn kẽed ne yõ-koglg kaalmã yelle. A lona Charles Ouattara sẽn mabg beenda kõ takre tɩ sẽn denge tɩ b maan nin-buiidã wʋm taab la b lebg n kõ taab sugrã rallame tɩ b rɩk tõogã fãa gill kɛpe n kõ sodaasã tɩ b zab nin-bɛɛbã rẽ logr poorẽ mosã be beoog n paam zĩnd ne yẽsga. Rũndã wa yɛla yaa wʋsgo wala terrorisme rãmbã lagm attaque da tõndo tɩ yaa babg la rɩtgo bãmb de tɩ sã tɩ bãmb tagsgo b ra tõeme n bas réconciliation wã nanda la b rɩk moyen rãmbã n ning sodaasã nusẽ b tig tõnd sẽn tara fãa n kõ sodaasã tɩ b zab ne bɛɛbã a tɩ rẽ sã n looge tɩ d paam d menga a d yaool n ges tõnd ne taabã mosã wa tɩ woto na yaa ned n yi kɛɛng na wa zaba ne tõndo. Donc tõnd segd n zemsa ne taaba n zab ne bɛ wã sẽn yi kɛɛngã a tɩ bɛ wã sã looge. Tõnd yaool n tẽeg tõnd ne taab zabrã masã n ges na n maan to-to tɩ zems taaba wa. Tẽegre t'a lo nasaal watara b yɩ député kʋdre Assemblée nationale wã Burkina Faso révolution wakat tɩ b kẽesa b toogo b leb n le yiisa sɛb ka tɛk sẽn na n ta bãmb b naase yʋʋm 315 wã zɛkd tɩ taa yʋʋm 370. D yita be masã wilg yãmb tɩ kala bilf bala zagsã la koosmã zĩisã bu to-tore b na n paama b sẽn boonda soaba tɩ adrɛsa wogdg meera Armand Pierre Bewende nin-mins ninga sẽn geta nasara nutʋʋm tɩ paala leb n paas ne nasan tẽng tʋʋm noorã yembre yaa bãmb n lagem taaba n na n paaka tʋʋmã wã kʋɩlemsã zamendara tẽne wã novembre kiugu 34. La b wilgame tɩ tʋʋm kãngã n na n tʋma wogdgo la bobo dioulasso la b kell n paasame tɩ non-loti rãmba ad bãmb pa na n paam tʋʋmda ye bɩ d kell n paam vẽenema tɩ tõnd-tʋmd n taaga Mamid Rena Kamabu yaa bãmb n zẽk b noore tɩ d kibara kõ ami valiã tɩ b taasd nimmoore. Tẽn-bɛd-bɛd yiibã pʋse ra tẽ tɩ wogdg la bobo nin-bʋɩɩda tara zu-loees buud toor-toore sẽn kẽede ne kɩt tɩ ned wa kõ f teed f zakẽ b sẽn boond tɩ livraison wã. Nin-bʋɩɩdã ra rɩka ka len zĩ rãmbã koosg zĩisi pa rẽ bɩ alimentation rãmbã walma maki rãmbã noyã n da kõ taab sɛka n paam n deesd b teedã sẽn na yɩl n tɩ zu-loe-kãngã tog n kolg weoogo la sõng nin-bʋɩɩdã b tʋʋm buud tɩ pʋse wogdg kominda tao dãmb sẽn paam yãagre ne ministère ninga sẽn geta nasara nus-tʋʋm tɩ paala yelle kõ so tɩ b na viglgi projet sẽn na n yɩ sababu n sõng nebã tɩ b lagm n bãens-bãense soaya. A yaa nana ne tõnd tɩ bõe yãmb mimi tɩ wakat nina tõnd data sõngre ne log toɛɛm wɛɛngẽ tõnd datame tɩ wakat nina fo ka tõe n yɩ n kẽng zĩig ye n dat tɩ b wa taa n kõ foom f zakẽ fo sãn zĩnd koman bala b tõe n wa kõ foom f zakẽ wã puisque adresse a legba claire, fo zaka legba claire, fo boutique zĩiga ka lebe mak n togs ye fo sãn togs numéro wã la fo togs sora yʋʋre b na n bãngame rẽ n kɩte yãmb mim tɩ wogd da yaa arrondissement nu masã legba arrondissement 17. Donc wogdg n leg bedrã ka tõnd lɛɛg n le teem numéro rãmbã tɩ rẽngã fãa paama numéro. Tʋʋm kãngã na kẽndrã sẽn na yɛs soaba ad b na lagm n niis ninsã yuya plak rãmb pʋse n dɩk n tabe lalsã wala poto rãmbã zak noor fãa gill pʋga wala tʋʋm zĩisẽ d kell n kelga a Armand Roland Pierre be wẽnde. La bũmba ye n be tɩ m na n togse numéro rãmbã ka yaood n dee numéro rãmbã yaa zaalem. Donc kom-biisã sẽn na wa yam zaka noorã bɩ sõngba tɩ b tʋʋm na tõog n yɩ nana tõnd na bõsame tɩ waorg nin-buiidã fãa sõnge tɩ bi-biisã sã wa b zaka noe na yetɩ b waa na n magame ka sẽn na n mag n na n yãk ned zaka ka sẽn mag n na n yetɩ b na n yika yãmba yaa sẽn mage yetɩ b na ninga numéro na n yel tɩ yãmb meng vɩɩmã leg b nana. Sula buud to-to la b na n kɩt tɩ b kẽ soaya buud to-toɛ sẽn be wogdg kaanɛ la bobo wã n tõog n dees kiba yaa kiba kãense na n wa sõngame tɩ b tõoge n sõse ne nin-buiidã n la b gese zĩis ninsã b na n lagm n tabe plak rãmbã tɩ tõog n wa sõnge nin-buiidã sã n yaa ne wogdg kominda taoor soaba b wĩndgame tɩ non-loti rãmbã pa naag tʋʋm kãngã soaba ye b na n wa rɩka na kẽnda toor zalle n yãk tɩ yaa non-loti rãmbã me rende la d sã n gese tʋʋm kãngã paama Union européenne sõngre. Baas masã wogdg meera kupa noorã nuu soabã a tõoga zĩnda ata novembre kiugu 31 sẽn loogã wala yʋʋmda sẽn n loogã yĩn wɩsgra a yiika tɛka yaa zulɔ-kãngã zugu la b luglg rõanda yʋʋmda reema yĩn wɩsgra la vɩɩm ne taabã hal ba ne wakata sẽn pa nana wã tõnd tʋmd n taaga yaa sẽn sawadg n zĩnd beene n dɩk vẽenemã kõ Béranger Zãmbelengo tɩ b wɛgse. Wagdg kominda maire sẽn degl wags taab ning b sẽn boond tɩ super coupe a naoora nuu sabab kõog sore tɩ tʋʋmda na n sɩngẽ bãng tɩ équipe sẽn ta bãmb 17 sɛɛn n na wã ball zĩigẽ b sẽn boond tɩ football la na n tõog n wags taaba n dɩk kũm-bãongã b sẽn yaa sẽn na n kõ so tɩ tʋʋmda tõog n sɩng hal n dimanche raar wotone wã yaa arrondissement 17 ne arrondissement yiibã bãmb n tee taaba bãng tɩ bal tãoodbã sɩd wilga war baraare hal équipe sa yiibã b pʋya taab sɛɛn n põe rãmba bala yɩ bia yiib yiibu wilgame tɩ yʋʋma nuwã pʋgẽ sɛɛn n tʋʋmda sẽn tʋma woto-to wã a lebga tʋʋm bedre n na n tʋʋm kãsems nins fãa wagdg kominda sẽn nong n tʋmdẽ a Pierre yaa noog yaa arrondissement de wã maire. D mime tɩ yaa équipe 17 wogdb arrondissement rãmbã équipe rãmbã n tõod tõonã kãnga la balla beebe n paase la nusa bal me naagame compétition na taab naagame ãnd balle basketball lagm tõod zĩisã taaba tõnd sẽn be ka wã. Yaa balla zĩigẽ la tõnd be re tõnd arrondissement 2. Tõnd sũur yaa noogo, bala yaa tõnd terrain wã zug la b wa n maan tʋʋmdã sɩngre tɩ tõnd pʋʋsd barka neb nins fãa sẽn ning b toore tʋʋmdã na yɩ neere, la d bõsd Wẽnnaam t'a kell n yãaba tɩ tʋʋmdã tɩ baas ne neere. Koe-zu-raoogã b sẽn gãd rõnda yaa yĩn-wɩsgrã ne naag taabã wakat ninga d sẽn be tɩ d fãa gill kɛp min tɩ tẽnsb n soodsa tard lame n namsdẽ wã la bãng t sɛɛn n ned ninga sẽn bɩ tʋʋmdã taoore. B wilgame tɩ tõoge tɩ nen-buiidã yõgem taaba a yaa sõmbo a leb n kɩt dãmb me tɩ b tõog n zab ne sɛɛn n neb nins sẽn tar tõnd n namsdẽ wã. A yaa sɩyasa wadgo bee tʋʋmdã soglg pʋga. Tõnd n tog zãmb tɩ conseil municipal kãngã wa hal depuis 2015 ans bee bãmba tʋʋmdã pʋgẽ, bãmb rat n tʋg n sɩnga sport kom-maanegẽ wã tɩ b wʋg beene n prépare koambã sõma la kɩt tɩ beoog yĩndaare bɩ tõnd équipe nationale paam koamb sẽn me tẽooga, koam sẽn zãms tẽoog yãadme yaool n paam bɩnɛ. Donc tõnd sɩnga ne football 2016 ans. Donc 2016 tõnd sẽn maan football la, yẽ kɩt tɩ n kell n yɩ sõma tɩ me rɩ tɩ yã woto wã, yẽ na n kell n paasa discipline namba tãabo sport dẽmã wã: yaa football, yaa volleyball wã, handball ne basketã. Donc yaa wagd commune nam arrondissement namba fãa tũ championnat n pil yɩ na wa seg taaba, yẽ la super coupe. Donc yẽ la tõnd n tẽ roto wã. D sã n na n tẽ yãmba, bãng tɩ yaa équipe sã nii la tɩ basketball la zĩigẽ, volleyball la n zẽk n paas ne handball la zĩigẽ. Rall bãmb na n tõogame n wags taaba n yãk gãndaadã beene. La sãn n balla tõog zĩigẽ b sẽn boond tɩ football la beene, yaa équipe sẽn na maan bãmb 17 n na n tee taaba. La bãng tɩ yaa kũm-bibiiba sẽn zems yʋng 17 la sẽn na n sɩd wilg ware n tõog n tog n dɩk kupã sẽn kẽed ne tʋʋmdã saabo ra tɩ final rãmbã yaa tɩ bãng tɩ volleyball la basketball la n zẽk n paas ne handball la. Yẽnda yaa desambrã kius sẽn wate a rasem 17. La sãn m na wã ballã, yẽnda na n paga kolemse desambrã kiu rasem 19 sẽn wate. Adem sambisi ya ni tõnd tʋmd n taaga ya sẽn sawadg koeesã yẽ wɩsgrã zugu la d pagda d mora kɩbɛ kolemse tɩ tɩ bɩ tʋm-tʋmba fãa gil kɩ tũunda ne mam koeesã tɩ d na le lagem taab n kos naabã wẽnd beoogo tɩ d le wa ne kiba paala le taasẽ.